Ja, der Herbert. Geh weiter, was tust denn du da? Ja, grüß Gott. Ja, so eine Freude, dass ich dich mal so leibhaftig seh. Ja. Ich kenn fei die Schwester von deiner Frau, von der Schlipsi. Der ihre Schwester kenn ich ganz gut. Aha. Geh, sag ihr schöne Grüße von mir, vom Sepp. Genau, mache mer, gell? Also, mei Frau hat ja gar ko Schwester. Geh, freilich hat se e Schwester. Ich kenn se doch persönlich. En Bruder hat's, des werden Sie verwechseln. Geh, ich kenn doch e Schwester von em Bruder auseinander. Ich kenn der Schlipsi ihre Schwester, kenn ich ganz gut. E ganz e Nette. Du, fertig bin ich. Ja, grüß dich, Schlipsi. Ja, ja, so was. Du, en schöner Gruß soll mer sagen von deiner Schwester. Hä? Spinnst du? An deine Schwester. Was? Nein, der Herr sagt, dass du e Schwester hast. Was? Ja, freilich hat se e Schwester. Gell, Schlipsi? Ich kenn doch sie, kennst doch dei Schwester. Ja, aha. Und wie heißt mei Schwester? Geh, du wirst doch wissen, wie dei Schwester heißt. Auf alle Fälle soll mer ihr en schöner Gruß sagen. Aha. Also, mir richten's ihr aus, wenn mer's mal kennenlernen, gell? Geh. Solche Deppen.